ICSE board ingdeng krehini satlang ang tegalong kechengsi ang teg mate top 1 kachepa undun. Mahamaya Longri scheme kangpula pen arsik jiramei kang nipon. Karbi Anglong Labor Union atum chethan chimu mamai kang nipon. Langteng pen rongkor arong along komol kiri pen ka chelenga tobar asai kesai oi. Nelibeta thanbang Sondro Singh Rongpi. Aprangsi Bisonat Karbi live kelangwar kaching honara dona fan kardom nang pajirek lok kardom. Tangda pini arsik jit apan soda gabirtan nonang ton penar jikta. Pini ke chengsi arsik jit abirta panlo. ICSE board ingdeng krehini asat langalong India adet angkang pi do ampen. Bisonat along rike do asmita kakoti ke chengsi angdeng asat lang mate top 1 kachipe undu. Non head jong ICSE board pen ingdeng krehini asat lang ang tek ke paklang along Bisonat along ri inut low charlie abang pi humanity arts stream along India adet angkang pi pen ke chengsi angdeng mate top 1 kachipi undon pen Bisonat along ri anparta Assam along ri aphan nongme wanlo Bisonat anparta Assam along ri aphan nongme ke wan abang piamen asmita kakoti puhenlo Bisonat along ri Borgang Tea Garden Amrejar Jyotirmoy Kakoti pen Navanita Kakoti Asopi Asmita Kakoti Sonitpur along ri Balipara along kedo Assam Valley School along pen ingdeng krehini asatlang angtek along Sirkep kebra sirkep tokbora troxy kebra formate 99.75% aphai chepalong dunsi India adet angkang pipen kechengsi angdeng satlang angtek mate top 1 chepalong dunlo Asmita Kakoti history along Phai Pharoisi English along Sirkep Kebra Sirkep Aphai Social Science along Phai Pharoisi Psychology along Phai Pharoisi Chepalong Dunsi Nongme Wanlo Kewangji Aporahu Delhi University along History Apotak Major NC Akang tu Angdeng Low Kacharli Dunji Pusi Birta Ribdunlong Kaprek Low Kacharli Atum Asondra Ghonta Nerkep Sirkep An Porhihe Arni Siangbong Ghonta Hiniansi Porhi Chotiti Bonta Kaporhi Ahut Arsik Jitla Pen Ardi Pipik Pensi Low Kacharli Titi Puta Ferangke Atum Athengno Nang Pachinidun Anparta Lun Kilun Lapen Piano Kerot Aning Hangpik Puta Putot Nang Pachinidun tu Asmita Kakoti Tucson NAPN pen Low Thanbang Atum Lapen Api Apo Atum Akerap and Ponsi India pen top 1 mate Kechengsi Angdeng Satlang Angtek Chepalong Dunlo Lasajak Bisonat along rike do arat donatum Asmita Kakoti aphan Suri Akero Pipajir Ponlo News Desk Report Bisonat Karbi Live Piniatun 2 arsik jit abirtan non puthot angton panar jikta Nijang Karbi Anglong Langhan Pathu Aklamalong Karbi Anglong Labor Union Thihek pen KALU atum arsik jit pen chethan chimumamai kangnipon Nijang Karbi Anglong Langhan Pathu Aklamalong Karbi Anglong Labor Union Thihek pen KALU atum chethan chimumamai ingniponsi Labangso ame along Alohia man pen Lirson Ronghang LLB Sarkimo ingti BA LLB Lapen Jonason Tokpi lawyer atum chetong donsi Labangso ame arsik jit lapen Mesen pen padosi Karbi Anglong Labor Union Thihek pen KALU chethan chimumamai Mesen pen pachun ponlo नहीं तुम लद्दाख वेस्ट कार्बी आंगलोंग पेन वेस्ट कार्बी आंगलोंग डिस्ट्रिक्ट से तमें नहीं तुम दा देंगपोन पम्मे का पो कपड़े का साइलोंग से तमें नहीं तुम पचीनी पोन लांसो से इक्लेम के दाम पोन जो फंसी नहीं तुम इसी पिनी पचीनी लो मसी नीले तुम कार्बी आंगलोंग अलोंग लेबर डिपार्टमेंट lapen ke training center
lapen ke niritum dak kapak pihu patum mapan kelang pon thajia pansi nili si pachini Karbi Anglong Phuloni pen Orun Ingki Katha report Biswanath Karbi Live. Pini adun tu arsik jera bertan non putarang ton pen arjoikta. Patumi jakong ni pai ingkoi ra phop hom kru arni Mohamaya constituency ke parlo dongmukak longkam teron auditorium hall ahemalong. Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing teron Mohamaya longri scheme kangpula pen arsik jet pen mei ke padapong. Patumi jakong ni pai ingkoi ra phop bhom kuru arni Mohamaya constituency ke parlo dongmukak longkam teron auditorium hall ahemalong Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing teron Mohamaya longri scheme kangpu lapen mei ke padapon Bangso ame along Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing teron Municipal Board Chairman Biren teron BDC Chairman Rajesh teron lapen Mohamaya along Bharatiya Janata Party along Klem Bangphu Bangpia tumdan chitongdung Kiramtang MSC Killik ahot EM Lunsing teron apan raratum kachitodun pen kapahai ponatum apan Kendra Sarkar lapen Raj Sarkar scheme ke dobiklo sita kachitang tesi kedoke theklong dolang lasi patumi EM Lunsing teron ahin pen asavet methang Mohamaya longri scheme kangpupon lapen arsikjit pen mei aduponlo Lapenan parta patumi amat Mohamaya constituency arlo polling station 3 aphanta bangso scheme pen asavet sita kerap pajir ponlo Kiramtang MLA Killik ahut sitame Mohamaya constituency arlo polling station 3 aphan Komat polling station si Bharatiya Janata Party abut ke ong naima halaso polling station aphan nong e PG pusi chechak tekanglo halaso ka chechak ateng pensi patumi ar sikjit pen kapado pona meyalong amasin nong e kapajir pona saita deng ponlo Kecheng si anong e kachepalong lake Uttor Borbil polling station right wing lapen aduntu anong e lake Uttor Borbil polling station left wing lapen ke thom anong e kachepalong lake Dogmoka higher secondary polling station henlo lage tuju damtang 2017 aningkan MSC election hut nili Bharatiya Janata Party pen ticket long lo asu ticket ke long hut rat atum nili phan nang cherap na situ dun pen ang pahai pon asu phi pen Council Karbi Anglong Autonomous Council CM tulinam long hang hin pen tulo la swa along nili tame ningkan ini anda pian sili EM long dun la so EM long lok pen whole la so 2017 aningkan nili phanang kaching phon arara tun phan pini nili ahok tema kendriya sarkar la pen rajya sarkar pen asuni ke dopiklo poi phita kachetang te basonda ke do ke theklong dulang kati nili jong jung alang litung haning kacing sam pisi pasau besita pini ke pajira program ke deng pon la pena parat ame ke damtang Vidhanabha election hut MLA election hut nili along tina local committee along tame dampen nil tu local committee meeting along view meeting kadam long ada kisung ke boyalam sarkar nang do det pen long malong lima lahai la sukar jama hut nil tu election aprang announce lo along tin local committee long tame Pining election ke umama first second third ke dama tuma phan ke isia puraskar buji hala so puraskar bangke first bangke 50,000 second bangke 30,000 lapen third bangke 20,000 last walam jagate non MLA election tamini tumda Mohamaya homosi penta suri pira chitim lahan pasini tu kelong la so ningkan sam mese pini local committee mondol committee andar do anil du chehang lap mese pini la so program ke dei pon la so logot non 31 local committee dak do nilitum Mohamaya homosi ke alang litum hasita me sab petita me nilitum la so first second third along sisteme aku nilitum ahin pen alang litum kan akirap asab ka pajin pon kan pon Kunana sakit ini, kini kalau mungkin first position tu nanti. First ke Uttor Borbil left right first second dam dilo, angke third bang ke sadak Dogmoka higher secondary polling station में sidam जी. Karbi Anglong Dogmoka pen Rukasen Crow report Biswanath Karbi Live. Puthot pinia don tu ar sikjira bertan non angton pen arjoikta. Nijang Karbi Anglong langteng pen rongkor arong along. Komol kiri pen kaceling atwar kasela masai kesai hoy Nijang Karbi Anglong langteng pen rongkor arong along Komol kiri pen kaceling atwar kaselam kesai hoy ajok
kaselam tang atawar kahino ajok langteng pen rongkor arong araratum aning kang samse kachepeklang lapen labangso atwar kaselam ahot kaselam pameji aphan komol kiri aphan langteng pen rongkor arong araratum khamkhe dunolo sitame komol kiri pu abang lamthe ar jujesi saike oi atwar si selam rong lo pusi langteng pen rongkor arong araratum pherangke athengno than pachini po lahei towar kasalok asailong kalbianglong autonomous council pen kelang kapangkre ve ajoksi saike oi atowar kasilamlong loklo puta hadak araratum ningduk chepeklang pon lasi prabjin pen local MSc EM pen chenglok karbianglong autonomous council kachari kethe kiringatum puthot ka cheling atowar kasalok thujia saike ring pontia phan langteng pen rongkor araratum kachuni riparpon Karbi Anglong Puloni pen Orun Intikatha report Bisonat Karbi Live Tade pini prime time abirta la ansi kangton iklo ka do e phanda kurwang thula pen do me thakne